utu ki kuri ase? Etu na moi ama wa chukri tamne likha la diary ase to. Moi tu yate rakhim thaka to pahori jaise. Ahibi, ekla puro. Kunba ko kuro? Pa thaka. Puri thakibi. Tu maiki na? Ni school suti ngur imdak otsüla obula na dangi amungi ao. Ni otsüla obula na ki meraka amung. Obulai alui aotsü asüngdang saka nibo ona maliasü. Ni alu tonger tezüdanga alidang, ni asangur ka mapa kanga meranga inyaka angu. Ya kechi asü, kü mulungjang ya anisüngzük mali, ni alui aotsüba kanga yongyar. Tashi tsüshia na. Koi, koi, arung, arung, arung. Tanü anogo tuku ni mamateter. Taktsü ka dang liasü, saka ni ojang ka danga matoktet. Ishi alangba to tezüng to koma lir? Tazüngba ta? Oh. Ai, na ya obular semchir na ya na? Ai, indaki kanga marur na? Ni town nung lir, yangji dang azünger de. Saka dang summer break asüba agi alu mapa bo mashiago. Saka oda kobo sülen kaji ngarur de. Agija ma ja ji, tang yamaji aru dangang na alu mapa ji ashitsü ji. Ana tatsüko mungra ozang? Ni hapta ka naba mungtsü. Hapta ka naba mungtsü ta? Oh, tajunga ji. Rongo to. Na kanga nang arur ji alu ita ranga sentsü di ni? Hey. Ano, joko züma bang adoker ji, nibo dang to tokte. Asüng ya na jiro ja. Hai, kang la na. Ani, jawa. Jawa. Yong de masü na. Aya, late hoise to. Ami ni jai de, no? Thik ase, acha. Ghor to phone kora, to phone kora, bi de. Acha, thik ase. Aya, chuto late hoise pakka.